počelo biti moderne kabine, tako da liječnik sestre gabariti su smanjeni malo jer se sve moglo iznutra raditi, tako da je 10% ukupno površine manje, ali nije to bitno toliko da bi ljudi nastavili čovjek. Ovo je prostorije, kako mi zovemo prvo doba, da. Sve su žene koje dođu, a nisu još za roditi, trebaju na nadzoru, a vidimo Je ozbiljno. Ovdje su, znači, tu će biti žene koje dođu, recimo imati udove, pa nije još za roditi, pa na to koliziji, to je prvo kako ljudi, evo, jedan je tu glavni za ovaj dio, Građevanski. Građevanski. I sad imamo pogledat ovaj neonatološki dio, da vidite.